bajo el tejado de cristal, duermen el odio y la pasión, sueños de gloria, de poder, calman su gris desolación, tristeza de amor, un fuego cruel, jugando a ganar, has vuelto a perder. Tristeza de amor, un juego cruel, jugando a ganar, has vuelto a perder. Son muchos los que mienten para resplandecer, pagando por su vida un interés. Tristeza de amor, un juego cruel, jugando a ganar, has vuelto a perder. Y a continuación vamos a leer de Eduardo Martín Zurita, madrileño y también buen amigo nuestro, una participación en esta noche de cuento. Considerado. La soledad no cabía en ninguna parte. Los días oprimían como aire difícil de respirar. Escocía cada noche en los ojos lo mismo que gotas de un colirio hecho de aros de cebolla bien licuados. Mi compañero se había ido, hirió su adiós sin hasta luego, tras el alud de palabras malsonantes salidas de su boca. Y al mes, aquellas uñas tocaron en mi puerta, una presencia que apartaría las tinieblas de mi corazón. Le gustaba olisquear con su nariz chata los zapatos de la gente, se entusiasmaba con los pinchos morunos y con el Borgoña, con ser niño entre los niños y con ponerles esos ojos a los ancianos, tumbándose bajo los bancos que ocupaban, quizá porque también tenía demasiados años. Ladraba entonces, sí, deseoso de morder a quien tirase descuidadamente de cualquier correa. Dudé al ponerle nombre, convencida de que Consi se merecía los mejores adjetivos. Dormía junto a la moto desde que supo que la llamaba mi cabra. Me escuchaba, se duchaba conmigo, comprendía mis versos, estoy segura. Se consumió y se fue. Dolió más que 2 muertes próximas. En su tumba vacía quise que figurase con letras de oro de ley. Aquí yace una bella persona. Más rápido, más lejos siempre, a por la frente de la luz, a colonizar eternidades. Eduardo Martín Zurita. Querido Eduardo, sé que te sigue un séquito fiel de admiradores subyugados por tu ingenio, en esa eternidad a la que huiste hace hoy justo 1 año. Yo me he quedado aquí, masticando el dolor y desconcierto que solo se mitiga al leer tus palabras bellas en nuestro libro. Sigo necesitando tus consejos, tu locuacidad vehemente por momentos y esa desbordante ternura tuya, imposible de disfrazar a vuelta de correo. Sin embargo, solo recibo silencio. Te recuerdo y sonrío con gruesas lágrimas recorriéndome, porque te echo mucho de menos, amigo. Querido Eduardo, sigue colonizando eternidades como solo tú sabes hacerlo. El trato con un ser sublime es como encontrar luces en la oscuridad. Tú me lo acoplas porque yo soy neófito en estas lides. Voy a ser muy breve. Para vosotros, los que escribís, mis compañeros de fatigas y de glorias, puede ser. Para Magdalena Tirado y para Ignacio Ferrando por su paciencia y para la escuela. Son unos versos, se titulan Desenvainando. La realidad se envaina
se pliega. Da suelta en ti al animal curioso, pasea la vista por aquí y por allá, bucea dentro del mar invertido bajo la luz. Mira, que mirar no cuesta, que el misterio espera, el anhelo que lo despierte. Desenvaina la vista y habrás podido encontrar el canto de la raíz, desatornillada, libérrima como unas alas. Y al mirar hacia tus adentros, no te dejes caer en tu propio vacío. ¿Quién le dice al hombre su medida? Ni siquiera un milagro hecho de corte y confección, ni un ángel tatuado en el cielo, tampoco un Dios fingido en la memoria. Con los versos podréis experimentar los voltios de que se compone un escalofrío o un místico atropello. El ojo no te engaña, tú te mientes. Colorea, exacto, tus sueños. Mira contigo en tu interior. Teje telarañas poéticas, generosas, inmensas. Desenvaina la mirada. Escala entonces hasta los niveles supinos, febriles. Te sentirás uno más en la amalgama clara, un eslabón en la cadena que libera, un gramo en el kilo que pesa, subrayado punto en la cartografía ideal del universo. Serás el grado de voz grave y atrevido en tu boquiabierta garganta, un ancho aliento desenvainado hasta el fondo, hasta la luz del fondo, hasta el fondo de la altura.